Маршалла ду массаьрга а. Тахана кӀиранан де дара аьлла ца Ӏаш, галанчожий даха девлира тхо. Бечо болх бера, доӀанчо са а доӀура аьлла. Делахь воьдучийн чот дац олу, вогӀучийн бен. И кица хетарехь тхуна тӀера схьааьлла дуй техьа бохург ду дагчу лелхаш. Ламан некъаш аьрха ду, шера ду, тешнабехке ду. Ӏаьнан тӀехь хӀета а мегар дац уллехь накъост воцуш, хӀуш схьалела. ХӀунда аьлча Дала ма хуьлуьйтийла, цхьаъ хилахь, кхузахь свет яц, адам деха юрт яц, орца кхиъна хьема хир. Цунах болчунна тӀе сингаттам алсам баьлла. Дала Ӏалаш войла массо а. Тхо тахана кхаа машенахь ду, вовшийн тӀаьхьа мила вуьсу а хьожуш, оьшучунна гӀортош а хуьлуш хьалаоьхуш. ХӀетте а бӀаьрг Ӏуналлера дӀайову машен. Царна тӀаьхьа ваха тхоьх цхьаъ. Тхоьца хьалабаьхкина кхиазхой а бу. Охьадоцу ло а гина, цара шайнаг лелади, хехкалуш, сарташ дохуш, самукъадо доцца аьлча. ХӀара масех шо ду вайна лахьа ло ца догӀу, хӀинца и гичи а хуьлу, асар дуси, ловза лелхаш. ХӀара Кхордой лам бу. Ло чӀогӀа ду, ког ца къаьсташ. Берийн самукъадаьлла. Ша хьаькхина елахь а, хьаладовла хьаьвси тхо. Кхин хьал ерг ца хилла, охьадисса дийзи. Йозалла хилча мукъане а, гӀуллакх хир дацара те аьлла. Амма лам лам бу. Вай бакъо яц цунна бехкамаш бан. Шеш цуьнан иза лай тӀехь. Нагахь санна цхьаъ ца нислахь, и вай бехк бац. Цхьаланна дара сан, кхин кхоланний говре елахьара аьлла олу. Кхуза кхаччалц схьадаьхкий вай, хӀинца хӀокху Кхордойн лома тӀе хьаладовлахьара бохуш, шина тобанийн декъа а делла, хьалагӀоьртина. Хьан бохуш бу? Ша хьаькхна йолуш машинаш дӀа ца яхийла тхан эцча. Цо малхбасехь мелла а атта хир ду-кх аьлла. Кху агӀор схьаерзий-кх оха тхан йорта. Некъ нислойла, хьовзам боцуш, марша цӀе хьаверзийла. Хало хила, урх ца хоьцуш, даим сема хилалахь. Хало хила, урх ца хоьцуш, даим сема хилалахь. Чехка хиларх мало эха, хьоьга хьоьжуш нана йо. Хьоьга хьоьжуш нана йо. ХӀо ваьккхина, ийми. ХӀо чохь. Хийрилар. Бакъ дац, со ца тийша. ХӀа. Бакъ ду-кх. ХӀинца мел хаза метте далийна шу, хьовсал гонахьа. Делан лакхара охьагар башха ма ду. Ишттачу метта кхаьччий, нана, даймохк, дуй те хьоьл хаза хӀумма а хӀокху дуьнен тӀехь? Ма безаш бита бийзи-кх хьо тхан дай а, наной а. Кхин ма ца ги-кх хьо царна юха. Тахана ноябрь беттан 29-гӀа де ду. Вай хӀинца Галан-Жожахь ду, Ӏаладаьхкина. 10 долуш хан ю вайн, Ӏуьйре ю. Тахана нанойн де ду аьлла билгалдаьккхина ду-кх. Суна уггар хьалха хӀокхахь баьхна болчу наношна тӀера доӀа дан лаьа. Дала гечдойла-кх царна везан Дела, Дала декъала бойла-кх уьш. Тахана церан тӀаьхье ю вай охьа Ӏаш дерш. Цара вайга схьа ца кхачийнехь, тахана долуш дерг гӀиллакх, оьздангалла а, вешан Ӏадаташ а, низам а, и таханалц даха дисина хир дацара. ТӀаккха хӀокху шайн дика а волуьйш, тарлуш, мага а мегаш, къонахий а кхиош, шайн цӀийнан дайшца нисса ах, агӀо а хилла, тешаме а болуш, чекхбевлла баьхна дӀабевлла уьш. ТӀаккха и санна болчу нанойн тӀаьхье а мел ю, Дала мукъалахь, нохчалла а дӀаер яц, къонахий хӀун хедар дац. Суна даггара декъала бан лаьа-кх дийна берриш а. Дала даха дойла шу могуш, маьрша, ирсе, шайн доьзалан вон а ца гуш. Наной боцуш бисинчаьрга аьлла вай, Дала декъала бойла-кх уьш, ялсамане хьеше хуьлу царах везан Дела. Дала иманах ца духу собар лойла тахана да а, нана а доцуш. Ваха везарг а, хӀун дийр ду, тхан Делаца къийса йиш яц вай. Исбаьхьа хаза меттиг ю хӀара, хӀара мохк хаза мохк бохура, хӀокху кхаьчча бен хӀара дерриг карла а ца долу. ТӀаккха уггар а хьалха хӀара болх дӀаболабале, вешан нанойн дага а лоцуш, царна тӀера доӀа а деш аьлла, Дала мукъалахь, оцу нийятца арадевлла-кх вай. Ӏаьнан тӀехь де дан а дац. Тхо дӀасахьийзина довлале а делкъан хили, ламаз дан а, юург кечван а, охьа санна хьелаш ца хиларо хьема бо. Ма хетта ца хилча, ма торра бохуш, жижигех дуьзина шун схьакхехьа дуьйли. ХӀокху лаьмнийн хӀора тӀулг а, хӀокху лаьмнийн хӀора чурт а, хӀора Ӏин а, хӀора тарх а, кхузахь кхета хьаьгна малх а, херцарш тӀебоьду некъ а, маьлхан кешнех юьзна хьех а, кхайкханза мел дисина аз а, шарбанза мел бисина барз а. ХӀокху мехкан хаьдда кхоллам, хӀора юьрт а эса хӀоллам. ХӀокху лаьмнийн боккха бахам, тӀулган бӀаьвнийн шира дахар. Къаночуьнца къена хьехарш, къоначеран сийлахь декхарш. Къинойх цӀеначу берийн гӀайре, хино яьхна йоӀан къайле. ХӀокху лаьтта ас ког ловззалц, кхузахь суна сайн са довззалц. Кхузахь хила йоцу цкъа а суо кху лаьмнийн хеттачу дакъа. Дагна Ӏеткъаш, даза мел делларг, сайн даймахкахь хилларг, лелларг, тӀамарх доьлларг, цӀийца ийнарг самадолу-кх хӀокху дийнахь. Йиънарг дегӀах дӀа а юлуьйтуш, охьадуьйладелира тхо. Тхоьл дуккха тӀаьхьабаьхкинарш а карий тхуна тоьттуш, гӀерташ, уьйла чу бахана хьалабовла гӀерташ. Нисло иза. Лам ма бора цундела. Таханлерчух жамӀ деш аьр вай. Тхан аьтто ца бели даха леринчу Ӏалашоне кхача. Дала яздина ца хилла иза. Амма тхо дог йовха юхадирзи. ХӀара де тхайна Дала даларна. Тхоьца шортта кегийнаш бара. Царна дех эсехь лаьттара хӀара. Гуттар даха даьхкина вай а дац. Вайл тӀаьхьа цхьамма дӀаэца безаш бу хӀара некъ, хала и белахь а. Вай дӀабевлла дай хьегна кхуза юхабоьрзина болчарех. Тахана и аьтту тхоьгахь бара. ТӀаккха муха дохуьйтур дара сел исбаьхьа де, кӀиран де дара аьлла диван тӀехь довха чай а муьйлуш, сила болчу махках бӀаьрг ца тухуш, кхузахь баьхнарш дага а ца лоцуш, царна доӀа а ца деш. Хетарехь, и тайпа ойланаш вайн коьртехь мел ю, галанчаш байлахь юьсур яц.